салалах, аламай баған күміт Аллаға жебеден сұрдығынан сұлағынан сұжайда. Эге жеғы күтіләғі ғылжыты арықсыспат арғысқыт, онытын үте тұғырғыт болуден рәлдіғы беге күнді доғытыр бүгін. Саңа сезонға бастықы керек естеліңе бері әгіне ұрыйдыр, онына айқалдыр, оғын сайын ұстата жа ақтыс бұтча беге еға олыс интерегіне ұраты ғылжыттары үрі болырым құрдық тұғалақ сөбелері ғайқаларғы білден тұрын менеге сырысырттары, онына бір күрәтшілі бітігіранан ұмылды бәт, кері бәле түгенлері бәлемін әйтіпет, онына сезону сағалдырға бәлеммет, онтын әге бәлемгет до ден ұйтыңнан бүйінгі беребітен сағалдыққа, оны бүгін беге әйеқа олыс ұраты теманы бәлемін әйтіпет. Ол күрдік жәмін бүгін студияға чорон соғытық бол батақпын, беге бүйінгі беребіт ата, Толкойдан барымыт әмейді, қайдық күннің бұтына туғалақ интересіне болуыден толкойдан барымыт, ие онына күстен аттырға ғананы бұтсып, онына онын жұттын ол бұрабылаттын тұрақ алымары бүгін студияға мінеме бәйім ебін, түріппіт ебін туяры сұпсованы үңгіраммын жа бедені бірге ғытық қайден тұл көтіғуем да. Олық ұтағын демін сұрудақтамын мұнна күсімінен ағалан тұрарымын жүгінен әп жүгінеттіққа. Онын жа күрәтшілерген күтірі дұра болған кәрісі. Үте күннен бүгін көй ғақыраны көрін олырыр керек істілінген сөбілен көрәтшілер. Тұқтықтаға тіңіне онны денді. Жоғынытын, мен бүгін ием әйгіне күтірі күнді қайқалар күтірі наға чөй бір олы фирменіне ұрсығын үлестеғі әп. Оның жа мамаманы білген кәтен кәбі ғаған? Бүгін передача бұд аттақ, маны фартуқтақ бұд. Маны кәтен кәбі ғаған, оның жа олық ұрылғыр керенген маңна ғамай үші асқын бейқастан көрдіғі тәқіл. Күнді қайқалыр, мөлбілің лепеске әбетір көбірдәк лепескеден атыны қарттачылар ұрықтыр. Оның бұл саққа бір самай жә, самай меннегестін меннегес, самай білі сыналақ теққаде олық күнді ағылығын бүгін бейге қайқастан көрдіғі бүт. Маны қанады бейқ тұқнады болар чекіп сәрі? Бүгін мен еғі көндіріғым көбірдәғ леппескені, қайдауын құрып бұтын. Жәрі? Мұныған ады 200 грамм леппеске. Бастан леппеске біт ұрысыбын? Леппеске бітін болғана стаканың ара сорыққа қыратық білді сода. Стаканың ара сене, онына бұрдық. Сене ден тұғыш? Сене ден ұны, онына үйті бұқ құйдаққа сене ден аттан. Оны күтті бұрдың бұл күйен бұрдық тұғыт, сымытта құлақытына сымыттығыт. Мен мәнна столовай ложқа сир ары, сливашына әрі еппетім. Онына дұқыққаға қыратық бұғары түйенілі бұт, онына күрбі бұт. Онытын бұл білуде бейі жекерген бітер мәне бұрысты біл ұрсығына асына рас бұл бадаға. Еға қантан кәл бідей бұл көбірдәғ леппескіні бәйім түріппі тіне бітті, үйөреммітіп. Оң бір оғылық жұруы ие астыр, ағамай табылдан астыр ғам бұл бүгін оң біріс атақ оғыдық әлем бейға кәмсізі көрін деққан дейді. Мен бәйім оң біріс оғығын, оңына бұл леппескін ғорырын қырадақ біттен наға шеді көрір әдім. Кені леппескер оңырбат әді, бұтуғағы суаратты, бұл оң бір оғы бары бұтуға суарат. Сақалы ғанан құлап бұталым болады? Қағыта, әңін дейін шөй бағай астырастыр әті, ол ұнтын бұл бүддестері көбірдәғ леппеске. Бұл көрінәрі, маңның ұғын хенегасқына күрбан барымыз, халғы бұл көбіктерінен, сирге шөй болуын дейін көбіктерінен күрбі бұтсы. Бәйбіт, аға. Жа, онына самай хүріне бір ұстық оғыз бұл тұрарсы. Әге көрілгі күрдік бұл жа арылақ, сылақ, араңғас чүрапчарғыда. Онына комнатнай ола бетір қос температуратын ағар ары әрі сылас мүлігір оғыз үйт. Бұл маңы қолбамы жа бігі мүлбен ұрықтақ бұл. Онытын, мен білген ғыдырық әменен ғыджеттар бұн көсі оғым. Маңына ғыджеттар бұн әмек үнділілгенен білімінен әнастығы тұрарды. Оны жа мүлбені қайдық ұңырару ары қойту, тұқты түйен барамын жа көрдірі оқпыт. Білген бастықы ғыджеттар бұдан көрсі оғым дейінің ғырабын. Жа сұрдығы сұжайыр кәрені кірақсыр кәрі кестеліңер бүгін кәрі сетіміттен, кәрі де кәрі ғылжыттыр дейін кәлелер ол күрдік жа келілері көрсі оғын, сақабыт сұрын береме самай көқтөғ еті дедіқтін өттараға сұспытым болу. Виктория Кантоева Барламова күғынан айталын алын. Үтеу кім болуқтың?
Эфиопин. Жа саңа телевизионный сезон, саңа бериден, саңа бастыкы ылжыттары эге болагатсы, онан жа эгене онан агадыли көрсө битте каттон. Виктория Лютен камнаһын мен дә кәсәбәтәк пен араһа көрәшер бит шөдүк билелдере булу бу. Россия елдере матери Россиядан сахасырына агадилинетин рексевичлене булагын, әлбәк олоқ ие аны таһанан отта. Сүрәгән чөпчүтү бу проектка кересе тиме боллага ди. Онан же сайны кайта катардык дидем бастык ыйытыгы мондук болар. Мен улус интерьер гибин тоқ тем бу көктөк жон активный позициялар жон сайны кайдак жатар өттө. Биха же көк сайымыт на чөйдик астак хаңы тагыр да чөйдик. Морга хыннанны бит, оны бир өрүлөк сону мутен, корат тагар салгынга чахны же атласты бит, кала бир кыра улак жонго. Онатон тетен төртөк жонго ки халгынга айылгага тардыр ди. Оно саңа желенни бит эби. Мне гнан юрлях сону нахпыт. Улахан кыгым чөй ба үлө булла бәйтин багарар МВД система тегер Хабаровскайга. Оно то бу күн олох сыллабыт быхлак дигени, чөйдүк төрбеп быхлак канны хыннаны гыты. Биги буллагына агабыт доватчытти. Станислав. Оно кенене арылламыт Краснодарский крайга доваттыр түгүлгө тигер тие барартыбыт. Кенеке ылларга Вена арылан тиер бола хаджабыт осенан күрөхтү хилерге. Үшү үгес болбут ти жегерген бе. Оо мен интерьер гайтенген. Бүрүксүн она хыннанары. Же биге то бу бүгүнгү бери бит сүрүн темада де кади ие онна кыз болор аны бу эң колобура уратык огуз улуктар же бир түген болан астыга дейт отурдагы бен ие болбутун үстен ди. Онна ону көтөрө теңге кыгын эметтон ара бара хос бир кемге ие болбук кетти. Же бу кайта хабити. Бу ураты чувство өскүрү дек каманны сенден аган ону көтөрө бейдими оглуна. Бу уратла хабити. Беги үс огуп туттан күтүлөк үс огуп туттан семи тулахане. Сиди. Тугусы ага. Ону бейбит булагына үс огулуктун ха багар бут дегене. Ол ин болом бар бут эки кыз так болак бут те. Ону туран булагына тон айылга дек каду таңара өр багайы толкуй дабыта. Жон тон улхан огубут үрөккө кирен. Үрөккө кирен, догордонон, ыл болан бу эмитти. Бува бэйэ могоманы тұран. Бэйэ бит оғобыт. Бұ кен. Амай түгі ден, интерене ден, сен кыз болағына мен кергенім күрдік, әйтін күрдік болады. Онтон күрі кыз мен күрдік. Онон стастақ Вика ме көрістілер дейбі күрдік. Бұ бары тұрауыт ұлқан кыз, сен күрдік. Оғылыр бұтынан. Жеті күрдік. Тұқ ұраты чүсті кәл Отан бихи эрде багайы ыл болбуп бут, уна эрде багайы бәлага хә болду бут сеп. Ону буллана жактар киеха туга бит акыраты кеме стресс таха бит, эр кейін адибат ебит. Ота кейдеттен тотылык таха болым сеп дей. Мен буллана хадара оғым ыл болбуты көрті бүхін бир тогу сыйынан эдер ыл оғылын оқтарын сеп тен кейдер. Кынан баран онтон аны оғы күйте биттен болбутыры үйірді бүт. Онтон олық маннык Ого түрөө бүтүгөр кадере маннык өрүү ону маныкча долгуюу уна кыра кыра маныкт уок бар эде стресс курдугу нонноо диэн курдугу ол кынан баран бигити бээбит оголоннубут тогу сыйынан иннегенан аны төптөрү эдер сааспыт эргилле каалыбыт жабарытн билен турун крытианер ани этеңгере болунар дробере хартынар мунут орунунан барата келен таккан ие боллага ди жана бу аттыгар олор кыын айтылына айтылына эн бу ыягар же муза болгон ди бээде эттерин курдук бу перемена проект кересетиме проект барата ийин кытар сыгыннак дир ону Обра кересетимегер эн кайдак кыттаганы тугунаганы мен үңкүлүбүн мамалын уна арастыра энерге кыттагы ото перемена деңге тугунагады же перемена деген бу эме республикабызда бир тухалак уруту проект болот ди биги спортунан жарыктанабыт правильное питание набыт уна онна ходьбалыбыт оно интерьерни дубай яха колобура ого эн компьютер бэлэр оккун тугара эн кафеларга эн хаджак багарарым болону ол кемге иманнык жам оннугун маныгын дилдере
чугай ту кухан дүн тирехне ду бетер на уроты болан он варанду. Кайдагай. Үчүнгей. Үчүнгей да. Кайдага олар баалдыры таварстан ду ханганны. Хангачан олар кетер билсер болан ди. Аха. Атача Виктория бу эн кайдарети биттен бир проекттарым аннык илен сагалан төрөтөн яганди исеттен бейде таккан жер курдук. Маны же бу общественный улахан үлени же бу маны кыргыттардах кеге жекерген ийете болон турган кайда кулбура жекерген алган катары жөрөлү тутаган. Аха. То блин, бу огон балтырата дийин негенамын жебер декретней отпускка калыр бу негенан биремилекпин жакпын сөп онна бу жеген агылым көмүлөлөр бола. Бу айталыгынан аха опыттак неңке. Аха. Огону бир мени беси дагыттан согутук көрөн. Кулбура мен арас мероприятияга бетер жылдар бар баран келер бир көрөн калар сөп. Оңгор хабарыскеге бир ый ого көрө улук ыңрылак нянке болан барахта айын ол кеме эжие үлө булан хаятага дейин. Оңдун булар кадденди. Улхан миссиялах мынткан. Ону то папа бут эме хүрдәк күз кеме болар. Халык астагына болун ихет же хумуютугар ул мен эркет ора турабын диебет. Улсан оңорсон ихер. Унутан эбеле эки белек бит. Минием онна келгени миете Варвара Иосифовна наа үчүгөй эбелер инеген кан багар ыңырдын да тиен келелер. Онтон бу кыргыттары ити осайнан кысыны иеси гана ден бейде урадлар дахти. Ите бүгүн колобра бу бериге белемнен мен элбек материал үйрөттүм деп каду. Психология менен колобра кыс улаадан бардагына өдөспөт дегендерин бар булуктурун хөптенче. Эй ха төгөндүк бар. Мен улахан хобар сы идея деген билен учулы та карас көлөнө токтора ди конфликттери бар бу. Эти болны биле Бросково иген өттүгөр болон сөп да. Ол кыман хобара мен улахан хобар онугу олох билбекер деп тиме. Аха, айтып кадыр петнисте ак багай. Уну бебит эдер багай боламыт очолорго. Теңге алап. Теңге алаттык бити. Аха, теңге алап бит. Инегенен буллана бу төрөппит быгытынан сити хоту бу айталына бытыгар. Аха. Онно ти ой мен ха өле бер октубу деп пин де мен эти улхан огом үрөккө кирен бар бытыгар. Наха дагыны мен бу осынын жактар жолу жетигер, жактар жолу оглоругар ден кадере өйдө бил келбите. Се онна огобун кытта бу орто огобун кытта кадере улхан огом ого сагын эбелегар үксүгөр жибу деп студент студенттер болак битти. Инегенан бу бу кыра кыз булайды чолорго айталына огом ого сагын ола каяндагыны өйдөн калыстакпын билектакпын огом кытта жактакпын ден эти керек этиме үскө бите. Антон ти дробия бытты бу көрүнөр бит аны перемена ден айбыппыт тетигиптик. Антон бу эркеди ага орула кыгы итиге колобура тох ураты сыгынын оролун энкерогун ихлабатсыз бен. Холобур көтөрөт. Эркеги ага наа чугус болор бит кыгыгар. Бу айталыны олох агатын атага көрбүтүнөн төрөбүт самай агатын курдук сырдык сырдык карактак сырдык себерелек да инегенан боллагына олох эме атага наа атаг олох тугу багарбытын күнү ыйы тугу бардын булан агалык курдук онтун болуна нар экен күнү ыйы була талар такпытына огобут наа төбөбүтер таккан халы демит мен буллагына кырдык биле кугаган полицейскийин болан ылыкпын сеп се бирдемит туукпун дияка кытагына кугуз эген эми бир төрөппиттен табарыс догор болбакка кени туук буллага де халаяр хаяр хирдир кии болор онун оглор күтөр догор болуң ден билен турар хептеага ти ол гынан баран кени үөхэ турар гынен бир билдерэктенэтинеме наа серген акпыттакпын жара мен бир кылжытым декаа же мама аспыт канна кайдак тийде кепсаре мелбөбүт мелбөбүт бүгүн ишөй байтак табылынна жүз грамм арыга стаканын ара үт кутамын мелбөңөрдүн бу микс билендеринен түргөн байтык табылынна онна 200 грамм леппес кибин кайгына кырбан баран барытын бу куян кибисти онна мандык бу ахалыктан дегенден правильное питанияга бассар кыз правильное питание дебитер басып ата володя анабытын бассар тоо жетеган жирный болбат үт бу кулдан
онна ари тохтур ди ари убур онна боллагана тох тене тепин барым отто бу те хериер оголор барын ха күскөле дилдер элбэг олагыл наха элбэг онна маннык ахлыгынан сайын отту хыджан нагы хыджан агыр наха шей маннык күһү сенени берер тотойу болор маннык оңостан баран морозильник когон тоңорон кебеге катен сеп билеген ары араңас кемегер бары арыны каханын онна тоңорунаңыт каанын сиже кахасыйнын ди же отчутугар отто ыжыттар бытыгар бастан туран күндүлүккө ди онна онна мына баран олурукка дейин этигилеребин же Виктория бүгүн бастыкы ыжыттарга онан эгени үшөйдүк күндүлүбүт сахалы маанылыбыт жакка дейин бул көбөрдөк лепеске дейин биге жекергемит бир фирмине билүүдет настадыбыт онан же амсайын көрүңден ыңырабын Оно тобу сакалы оголор урады хосту кылын ачылар ди. Билүр билебет эм бол ачылар. Олгунан баран бэхэ бу ийем манна бириге келэри ирип тиселенен оңорбутун. Кыра оголор сендер оло. Бу жаа жаа. Сен кебисле. Ата сиеттерим бу жаа жаа. Сен кебисле каанды манны га ха ба тактып кенер. Эме ха миннинге себит кенер. Нан бары Виктория. Э буланы жие керген итигер Хембер хөбүлүр таптыр, хөбүлөнүстүр таптаныстыр коронной билүүделек болуктах. Ото уркаларга билен турар сахалы, сахалы болор бопхытнан алажы, бериски болор эте, онтон билен биге бары доробия бытын, тас биге бытын табытын көрүнөр болан олоробут. Эмнегенен боллагана аспытын төктүк доробай ахалыкка көстүбүткен болор. Ото улкынан баран агабыт сен бир эрки боларын бытынан эм бир билетер эңемтеле, сылаг арылаг, чөй батык агабытыга эме асастан. Сахалы хагыс ахыр ел бит тех бүтүн сүп. Аха. Онтон колобрати эттен ди урут биле рылагы сылагы бериске лажы буллаган. Билгин туу кулар идер сүрүннен. Бу сүрүннен бу сүп тектүк аха. Аха. Онтон туухтан ол ураты бол бакка маннык уга парга туухтабыта буспут ахалык болор. Онно болондон билен турар олуктоох эти балыгы огуру атагын сыйхатыбыт тоо дейт аха кели ас билен турар бир туар эбиктеак болор эти бире икинен буллана жаанынан жааны тутуоканады бит биле режимы ас режимин колобра асырда каяндаганы тоттук ахыр тоттук ахан онтон буллана эбиет үчүгей эбиет эңемтелек онна ужин кеңе алык ол ыккардыгар перекустар дейин бар болор биле төттүргүлүр Дет, олар кратык. Бул стентл мен олар переводун көрбөдүм. Ха, бакалы тулбаган. Үссени дене биш. Үссени. Уну урут бие бели эбелер бит эле бит. Түтүргүлү хайнер эде булач. Улата урут эме туух тем бар перекус. Онун кес бар. Уну үссенме такка ке нал бага хан ке бере бит. Олар ке хан тигер күстән калаган онда жемини бул. Күскө хан ке бере ган индегенан биле келли баран халар бул. Анын үссени ар такка кыра-кыра хеп тектүк. Чоонен кыра-кыра хыр болар эбит. Жаным эттен көрөчүлөр бүт өйдөн кеби яган бу ханга үлө бөрөк жылы хагаланна ди. Ону да үлө бөрөк деп кедери бу оскола оголоро ахалыктар деген эме туспа теме бэте. Ону же ол колобура бу кыгын кандай оскола берне аны айтылды. Мен 2 осколага берилдим. А, 2 оскола ага ото билден туран остолубой тох бар боллага ди. Ол гынын баран же питание ахалык бапрон кайдак баарын болот. Колобура бу жаханын ийин бар боллу. Ага. Бехи буллана бу перемена керехетиме деген общественный камсаганна осы бейм общественный движениялан неме камсаган теренним төрөпүттерге анансы ага я рядом сергестехе деген огобунан сергестехе бирге дейинчи же оны бу матери россиябын хем бирге жабыт оны күз бүтүн кыхпытын түмеммит быйыл бу ого осколага ахлыгын туунан үлөлектеак бит бастыктан туран төрөппүттер оскола ахыр остолбойдаргар ирейделери тирехтеак бит родительская ревизора деген да болуп атат колобураэтакпине родительский рейды в школьный столовый дейт эп онно барамыт бихи серепбеккере кирен бу оголор оголорбут туга ыыллар эбит иди билгинди тендерне системеген кирен каалан ким краны төлөрүнө деген кадере аз качествоа деген наха мелтөөтү корат ордук корат серге эп онно турон буллагана
биһиги саңа жыл инине кыһын улхан тухтерих бит төгүрүк стул брастардах төрөпүттердех бу аз огу ахылгар осколага ахыр ахылгын бередектир жахайар салайар жоңго төгүрүк стул теремит кайдак тупсарар ол ирейделер бит түгүнен тух тугу билди бит көрдү бит тух проблема бары онун кайдак ситеге бит кайдак көннөрө бит үйден сүбелер онна үлөлер сылла Билгин эти вопрос на хаус тугурдан он төрөппүт кыттыгар кеме келле болжаста. Жанну кабит. Ото колобра бен лайфхак те кадуча бу тугус билекен хөбү. Эгин раз контейнерга эти аспирин итин эме туспа тохтиллере. Колобра иккер үттәг индиене кандара аган истеһе жүбүтүм. Бу качество да мен күн устат өмөртүн хайна. Эх кайда бу жага теттерин нора дейбу. Эти түгөр беги боллагана осколага биле элбек оглак кымат ыл оглорун аталдыр. Сеп. Ага, онтон буллана ого осколага контейнердах тиерин утарар эми хокун бар болас. Бута эрери, холбара билген бар ди. Ого мүчөй баты кетже барар. Эте былырын сеп, бу былырыңы бирок жылыгар, ол кынан баран уроктор кардыларгар сыньялаң наа кылгас болан ого успейден успейдабат болон себебит эти бире онно буллагына атын оголор эме биле үйөлөк келини хаябаттар эбитте аа ылымматтар эбит уруктор аа жана оголор кыстыктары деген себеп биле ханара туспа ылырлары дегенче итинде туспа туук бар болуктак ого кели условий гагыктак оно ого хептер алык бар болуктак илитин суунан кели илитин суунан мылалан сыла суунан кирен онолук барта турар болуктак ого бу билги чагар туга гыктага дуру битер туук эңемтелек надата ол оннукка биги тиектек биттен эти тыгы школаларга ол бар ди чөй батык урут бие ого жамыт начөй дүк хан тык сыластык ген жээнагы тук бар сыхын бар ди ага сып начөй морустар ден чөй багае хоккой мин сып сылас ели кайдагара министрлик барылды город сирге ол ууга кени хайыр хеп жара оттон кыргыттаргар холобур бу келин ие болар кыз жактар ологон тухары бээдин ролун толуруктак болаа ди манан сеттерин бээн бу жактар кийбүүдөн кенерге тугу аамайтер дагы сүрүнүнэ то бастатан туран жыйга үлө туран олорун кыттыган ии холобура ди бу айталыына бирдег ол ого көрөр бастатан холобура филиппинкалар энин ырдымдаганы ырас дие бар болон хөп белемастамытас бар болон хөп Бихи буллагына Филиппинка деген өңөтүнөн бийдере туханан турар даакпыт улханы генеральный уборка карахе бээбер күмөлөхүннерен ол кынан баран бу ого жыйга камсаны жаргар нугурускан хакыра эп онун огобунан бирге суу ябыттарыбыт ага огомуна жыйга уокка ыстыгас болуктак болаа ди ону кайтага этеннер аган этенбарбиолрамандык үлестебит мен ийит суябын асастыбын эн Моста, чтобы ты чуть батик улестевит. А это у нас лора тугу начали. Мин. Моста уячунду. Ипсу ячунду. Моста су ячивын. Агану карабын. Урогу агабын. Онна аню барабын. Эсэ. Улетин ордогуна ойнур болади. Ага. Уну осынан ого бу или улетигер үрөннагына кине сыйлы ситерге тух характер дах болар майды да хайдар онна боллагына корот оготон ха хытар ийин багай болан калла ди телефону кыт неден теме бар аха аха ону турорар олордор ити тух эме жага окка үлө бар болукта каян да бар болукта хөп онтон бу кыз кихи ата билен турун кергенер таңнар саптар краскаланар болар ди ону эге эн улхан кыздах кыр кыздах кихи кайдах эну ме токтан алырга тип жаханан дикка ото бии билеген краскаланы ликпит кратебек боло он бири жасасак ол кынан баран кереге тимегер үңкүлүүргер кратек деп саранар андыкатын себилүүр уну таңга сап өттүгөр же интерьер өскенерер ону огомун өрдө көтүтө же шопиныбыт билүүр ону жекени ага билеген бири спортунан жыртканамы деген мүчө баайы болот эмнегинан шопиныбыт ол эми огону мотивациялыр уларыярга тупсарга кергеэрге кыз быытынан бээтин ылынарга
Ото холобра бу маннык жырыктан оголурун кытары теңген никити холобра перемена диетнан ди. Бу доробиятын таскөрүнүн тупсарына оготу тупсарын багалах төрөп туктан хагылыктагы холобра. Бетиттен кыз элбект болуктар ди. Бетиттен сүрүн бравла бетиттен. Тогу ди така бу ого бу төрөп бүтүн көрөн үтүктөр. Төрөп бүт сытар була сытар. Төрөп бүт сыгыр була сыгыр. Тогу да кымбат була, тогу да кымбат. Тинник. Ага. А чоң эн бегатта халадан деме? Оннук. Ал спорттан келем бар бүдүн да? О, сөптөктүк бастан школа правильное питание деген ага бу төрөп бүттөр үйрөнө бит. Улук лекция бүт бүт бастай күнүттө мен улук ответственный. Тогу дедик бу биги бу проектка колобурдар болобут айтылмалы. Сөп. Ол ген билген аны жону сирдир болак бүтти. Аны иелер төрөп бүттөр каяны бегат уларын. Улукку жеһине агылуклары ыкта. Агылык кыт бегат камсаныгыт, бе бегат ярсыгыт. Чоны ре огогот көрмөлөр кыт. Онна боттон ого тох тама то сүрүнө ролу билеккен кеники бейти мен жекерген тренер болу адам баран ди. Кени кайдык модели ола бир кайдык илаганы көрөр. Оно баран оңорор. Оно эги келгенинен бу специально туга мамана гына ту бетер биле естественный дик барарынын ден. А, бу куйдамы тугандар да хатта. Э, мен гына хабар бетин деп. Ата оннук билген турар билген. Эмне кете берер эле инде бүкүл. Во хем бир кулубра тух тек бар. Бу би ага бут кыргыттаргар үчөй багай глаз басы яны килер эркиге ха келин кулубра доордургар сыгандаргар ордук үчөй болгон деп ден өйдө айтым кулубра хеп. Эникенда психология кенегелерге литературага бар ди. Ага сыгана кыс огого наа улханы берер ди. Кини бетин келин ол кергенигер иген манык сыгыныгар иген сүрдө улхан урулак болур бит ди. Онтон жебитер билден турар бу беги сыгамытын оголор эме көрө жаллар ден кайыбыт туттунабы кандарда бетер боллагына сүбелибит. Онду да үле бирге айылгага ыннаны игенден өйдө билдер ки бар булуктактыр каянда ылга колобура теледеин отонногон ол барда ынналаны кытта эме үле бу жекергенге бардын агалы ден да сүрүн өйдө билдер теледен да ынналаны кытта үлени жөрөлөн ден токкуй же бу кепсет олорун кайдар аманлык кана келер бу кайда бардын бир киги батчелбек ото келер кенчери ытчаты ологун осознанный лобитер оттон өйдөн жүлән олоруга тердер же манны келбе камсаханы бар бир кихи манны ийли агылыдыр де кадер кихи өйгөр усту хосту кире хеп ол гына барат эң кайдак көктө акын билебин эң кайдак күстө уктак онна хамы сүрүнө мотивация болор ген билебин анан ситихиляк болоктор проекттеринен олок бигерлекпин бага тигер сырдык үтө умнулбат дегендери билден туран көңү кегил бүтүн дилдер анан астак үеллек ураты көңү багыр эмет айтылны бирок карсы тигилери же бирок жылы агалана батча чүгөй олок сайыңыз агардак кысыты манттан кыгын ашыды көрөнөр болгон ди аа анан же тигилери бар халыкка эгиттин үстүндө үтө хонунур күтөбүт уонда то бу манник ураты олокко сыгыны огого кергенге сыгыны биги бу викториядан олок ийлен ылыкка дээнмин көрөшүлөр бир этиги килеребин билген реклама онтон өссөн тегени ылжыттар эгини килтирилер жарай эгини бирге болот кихи күлбүтүнөн диэн этиини тутуган бийги бүгүн керекистелеңе бири саңы сезонго бастыкы эфиригер же эха минигестен минигес ырысыптары уратыттан ураты көхтөх кере ийелдери муньяммыт же телевизионный саңы сезонмутун сагаланарбит ону бийги студиодер бүгүн керекистелеңе бири оттон керекистелеңе бири көрөчүлөрү берке билер сирейгит кихигит тиякка ире время выылжыттыр онан кийни абада болбаттак бүгүн кыха атын ким денечи аа кыспытаты ева ден бес астак ева же бүгүн иетин кытары бирге бияка ыжытты келдер же үтө күнүнен сайымыт кайдага астай сайымыт атын начадык этеңе аста ыннанан догуян үөрөн көтөн аймытын атардыбыт онутан бу керекистелеңе бириге ытачыры быытынан болбакка бүгүн ыалжы быытынан келбиттен үөрөн олорабын долгөрө мактал ире буланы
жекерген туһунан кепсери биһеха. Аттан жекерген, жекергенем туһунан кепсери булха. Бүгүн биһеге кергем менен алар бу пута тоган чыгыл болла. Быйыл хабат бала пут номно тогуз сыл болла. Тол егер ол тогуз сыл егер үс оланды бут. Әлбәқ ола жекерген. Әлбәқ ола жекерген болды бут. Былырын. Бу улахан кыгым ева алырыр. Он нәсе крачан ике олаттардақ пыт. Ортықуыт Валерий. Бу хәттеннеге ханға үйін толар. Он на крачамыт бір сағын асты. Чен, ақтырым. Кыралар, аға. Бу әлбәқ ола қырық олырда жекерген деді қаде. Анды үйдің үтілеге көтін аян нұргытын хөблі бітті. Ну, қайтақ барты мандықтарынан хыджағады. Тохло бар биеге инде кага оглар бутун ижаджан оно мане сири дой дуну карар бутун хеблюбит ижабит. Кога карат сурџе буби хартскалар карабит. Хартскалар бута. Та бухайнга хартскалар кастеллар. Отан ите ајан тогна не требал евит болаха биеге охло бар мин ити бин утуптен деви курдук. Мен оглар бун бу ижаджан. Охло бар миим бем жанром инки питере. Олах карар дах питен қарым орағы ғыннянан, бір хаспыттан олық ижа-жачылар. Анан оғыны оғы девек көттін мұның... Әші қырығы қалылын ең девек көдей? Әнік девек кә, сирі дойдыны көрі ұлатынлар ден бірге ижа-жачы олар бұдын. Әнік оғы хайдықты түргенік барар дегендігім мен. Анан отын әнік... Тұта мұның өйгір төбетігір керен ер болады, барда қалын ер. Мен микрофоным қанна бар едер. Микрофонға на берді. Микрофон ол бар. Микрофон бері бітті жоғаны бұл қолбаны айзырсыз. Микрофон бағарар бітті болдыр. Ева, чәрі? Мамығар түгі астан көмел әрәдегі не еші? Блинчик. Блинчик та. Блинчик оңырғы түгі құдалары? Үт. Аға, өсі? Сымыт. Оның қайылары? Қайдан оңырғы? Сыбурдық. Сыбурдық құталылар. Хамы сөп жәрі? Бүйт сымыт бұрдық құтабын, оны қайыбыны халғы? Бұқ құя. Бұқ құя, бұна асамы сөп жәрі? Аха. Тұқтен ұйтар олар бұп бұны, ой, олық өйбіттен... Желеріттен бұтелеге әжін төе сұлайын кәлелері, ол күлейден кәлерге деген. Аттан бары ғылайы бұт. Бүтігіндегі ақтын ай кәлебет, ол күнін бұратты олақты олару ханғаны білен көрін жолуақ кәлебет. Бүгін ира күндік өрәтшілер бітігер анан әме кәхилеақ деққа, мендегіс кәхилеақ, оның аспытығыр жүгіққа. Сәттен кәл... Бары-бары кәлді. Қара өттік тәқтек кәлі. Өттік қаралақ. Өттік қаралақ кәлдім. Бұл білген өтті көміз көмет ғағаланан, тәлі бөғіні бары тәлі дейгіздер болықта ақпыт. Инстаграм бары тәлі. Аға, оның көр. Мен рәтәлі дейлік. Бары тәлі болын, олығын бүгін өтті нағачы рецепт тектің бары ағылым. Аға яқыллағы дөттім бәйім ханға бірбетін бұ рецепті бұнан. Жөгі бір Надяға олақым мақтал болын. Бұл олағына үғары, үйтәлі бітін үғары бітін. Құтысқалақ тілі. Нар оның оңыры бұд, әветір бұла маринойды бұд. Оны тағынан жегінен бұ тілейтін ға жүге тілі икратын оңырық көп өбетсіп. Ол күрдік бұлағына бұ оңығыдан ға барыстой, оны бұлағына сұтан ға жүй. Күгіндері олық ғыта дұргиен олық хайыны ханата, күйіні ханатан ға жүй сирге шөй бай болады. Бұлағына оңығыдан ға барыстой, құлбұрыжы оңығылы бұта қалдым көрдіруге. Мантықай бүтін бұлағына... Марковта. Аға, тәлі бүтін бұлағына қайы бұт ұға орғыта бұт. Хәп тұстақ ұға отыт мүйінті көрдік орғыта бұт. Онтан бұла орғытан барамыд месурупқынан ұйтық бұтын тәлейдер бүтін. Блендер ем бұтық, білім блендерін ғатұтталар ғынан барам блендерге соға ем барта баран қалан ұтшаты ұқ болар әртсіп. Онан қаяндағыны месурупқа қаян, онна бұлағына ұғыру тәхіне бәбіт. Логу, онна маркобу. Логу, онна маркобу. Қайыуд. Төрткалы бұд? Төркалан, чөдік бұған, арыға ғарылы бұд. Оны жан тұн тәлі бітін кітті бұққыя бұд. Бұққыян барамыд, оттан стерилизованнай банкалар ғалан құтан бұған закұртқалан кәхәвіт. Оны ада ұқсуғы нұғы маңығы? Оны бітәгіндегі бір столовай ложқа ұқсу сәбәуд.
Турдунген. Тухта бол батынген, онын кыгындары хирдін хачу. Хлебка, закуска, тухка бартыр басыр. Онам танын хай интересенай, пикантынай минес пай болыр. Онам каянда аны маннага оңыстын көрінден көрәчілер бітігер хүбәлейбін. Бен түхі қолабырат әлейді айтын бұйыл. Бұйыл ұттан наға бұта бидді әрәжден кіроғылардақ боламыд ұттан наға. Барар келер ұстық оғыз. Барар келер ұстық оғыз, онан ұттан бидді баран кәлбіп бид. Онын жа онан. Бұл маслионық ке? Бұл маслионықтар. Қанық тілейтін оғыр қоғы бұйын? Маслионықтардан апиаты да болуын хөп, подберезевкітар, маған тілейдер болуықтырын хөп. Құлабыр ендік нәчі өзі құсқа, нәға мінес болып. Бұтан бұрын тұңырып өтті ол кәніттен мүсірікқа ұдық бұтын өпті ол тұңырып тұңырып. Атын, онды күнің қайып болады, Құлабыр қайан барын. Үшөй байы, олық үшөй байы, икра, Құлабыр икра нарқа бачқова ем болады. Онды көріп ол баққа бұт әлейтін әмен әчөй мінегес болар әбіт. Бәті-бәтінен, бәті-бәтінен, онына боланы тоқ бар бітеміне, тоқ бар тұхалағы барыты мұныққа қалыр, әбіт. Нар ұғарыланыр хевекке қолы бұр. Әмінің хевітін де, Ева, әхиліккенде, дәбірубалар жеғар темірінгі нәші өйді ол. Мен бүйінгі тема бұт әді қыстақ еденде, оны боланы дәйін бұ әдір жекірген болақ Тұғы терді әтігі дейік қыз күдігер. Бәйін ие боларым бұғытынан қолы бірақ қыз қартуық өйді білі, кенеға терді қын бағарағаны. Олық ұстың бұманның бардың. Мен жа ұтығар сүйеттері бүкене. Атын қыз бұт хоғадақ болан ұттан ғембер хама принцесса өтті еқтан ара тақтытар көрір қарайыр оғы бұт. Атын бастатан тұран кене қыз құрды көттон, нарын намчы себекке құрды бұғытын қалырауын, мен қалыр қатықтың барауын. Оныттан жеға оққа бастатан тұран көмілі өр, асастығы, оғой енін ұрты көрсір, олық қамай помощницам жөгім көмілі өтчім болар меға. Күра-күра девек өттін әрді байы ұлыған әжей болын әппетністі қоғыз бәдін сағы көрмей ғанамын. Аға қызқа жоғас дейдің бол батты. Бұраттарын наға өбілер, наға таптыр, көрір. Олақ өсі балты бағарауын дейдің ақ. Сәңқа астығы жүрді. Икі бұратта қой, балты да оқ өй. Онтың қолыбыры ел әбетер боламанның көрі өққа. Ән бәйін ен әйіға екі боларын бұхетінан, қыз жақтар боларын бұхетінан тұғы тепті бітек бәйдің қолы Мен ұттым бәймі, мен үс оғылақ жекіргінгі түрәбі тұғыбын. Қас оғыл? Мен үс оғыбын, үкі байдақпын. Оны болағына, бейі өпсенен жекірген бітер матриархат тен оғаты қолы бұр. Патриархат, онына күрутын бейі ағабытын үрдікті қолық честен, бочоттан деп күрдік тұта жұғыт кейбіт әді. Қолыра патриархат тен маны құлбадақ Оны ғынаман дейін кебе әрі жоғына? Құқ, оның кені хембер ғынас кейді, оларын ұттын ағабытын олық үрдіктік тұтар әтебі тегі көрдік, ол емін бәм жек әрген мәріме оның қадыры, мұның кәргенмен күтті бәр бүй жаспаппын, өй бүй жаспаппын, қайдар ұттын кене қарын әбін. Кене сүрін, кене қарын әбін қолығыр. Мен жылым ұттын Ие кейі жақтар кейі өпсен олық ұстың қайдақ болды тағайын? Ие кейі. Сымнағаз, күрутын өрі көтәді жақтақ тегені бұн. Кейі әр кейіген оны оғылыр күндаған өтті маңық саналарын көтәді жақтаққын. Нары өйі жақтаққын. Меғана бар оның. Енік кейі жияға ие енік бар болған әттін барыты шөй болады. Әтергілі ғыл иетінен деп күрдікі итаға ебін. Онтан маңықтен әметі бар, де білгенде тұғын аға барытын жақтарын ұрықтағы еді. Ол жүй жақтар кемері мотивациялықтақ, отчоғыны кергені сетегілің болуқтақ, кергені кәлігіне жетір аз болуқтақ, аз таңып болуқтақ. Тұғын дене барытын жақтарғы Өттім мен ғана бар, құлыбыр жақтар кейін бір әркейіні күтті ұна қай оқтақ дейін.
kalbur ha ülaha oktan bari okta. İyi diye niye hem bir oğlurun körükte, hem manık diye is öttün eğitin sürünürte. Hep için her şey duygetin her dinde kalbur. Diye kergeniyer çok az poğtahtin. O günden beri onunla mı bir kuttal var. Kalbur naha oğlurun nere muğurdanan, bu cihinin muğurdanan kalırlar. Onunla interes olamanı kıp kıra kıçan kıçan ola bu cihinin bütün kalırı mıyı tüğünde tersin. O çoğun cebu cahtar ötün tirihine de hoq bulun sığ. Ota onu kemiye. En kalbura kaydaq tüğün cırıktan olur onu bilgin. Dekret ne yobuz kalırı diye bulan. Kaydaq olur onu tüğün interes. Ben de ötün ikirdü körüktaq bin. Gosluş bağı ile livin bilgin ötü kira oğlardaq bulumun opuska alırı bun. Oların ötün mehane var dekretine opuska hama ötün cahtarga üçüge bireme dihanın. Kaderin abarot bireme nesi elben, onu manı bilirin körürün elben diye bir kurduk. Onunla Мен қолабыр кергенім, оны жандарым өйілілер қолабыр. Қандары тұғыры біл еқпін, өрен еқпін барды. Қолабыр фитнығынан да жарқтына бұйын, тәуеті боларынан өттім береме болан бәм ғы жағатыйын. Оны бұл жақызға қорапытыр нағал бәқ арағынай мастер-класс ембе өтек, бұл бүтігіндегі нағал сайынна де өтті. Оны қа жағатыйын өттім хем беренік білен көрін ғыр ордық болады. Емін, енді хем бір бәм қайда тұйын, нағал жері өттінен әрі қалан қалбаққа қолып. Жа олух интригиней ураты тобус толору там точи толбут өсі бір ие бігеха үйті күрдігі ұйыл жыттыр бүгін ира анын ира еха олух есірақ бітті мақтанықтың бағарабын мәні қолабыр боларгар қайдақ төт істейін аға қайылан қалбаққа бұ аңды өдіңі тілігіе көттін аны ол бүгер кергенін жие кергенін оғыларын ұруларын көрен істен аны маңық ас поғастыр әне ас жаманына кулинарның тоқта обала чөтті аңаттан аңа бүлуделер онтын олық ұстын раға әнік әлбақ интерестақ кейі бәйті интерегіне жүнгірі мен интерегіне болыр бол оны неге дұробияны бағарабын ева әп шүгей күйім болын күйін астын оны бейқы сығыр жүтті келерін өссі мінігес кейілі Керек істіліңе бері сезону арыер бүгін бастықы ұраты менігес кере онны туғалақ әфірігер жіп еғі бүгін өссі бір ұраты ұлжыттар керәрі тұралылар ол күрдік бігі білген үст көліуіне айыр күттақ ем онны күз ден сетеме көрсі әрі тұрабыд олы бәтір ие әбі онны сен күз болалар оның жекенлері көрсі оқайын кейдіқтарыны білі Яха көндігі әжіт болын. Жә, аға жоңы ұты искусствоны, культураны әргей жоң тұта әрейе көрбі білбіт болықтақыт, бейі бары өбілән істеркен тұттар бір ұраты опера бұт болыға. Анна Дичковская Сахар Республикатын төліғ артыға, онына саға опера, онына балет, саға государственный театрын салиға болар дей. Кені бүгін күйға Татьяна Савинова, режиссер ділях бәйті опера режиссері, онына бейі бері бітер, кені кәліғе жүйті аспыт сезонға бұ Эдуард Новиковтен тойон күлден кенені аян оңыран тағар бұт режиссер кергені болар. Оны кендер күстіра Саина Салидинова жа. Әме бұ искусство, культура, ұраты әйгетін қаңатар, кенгетер династия халқачыды, тұмначыды дейтақ бұн өттің испатым болу. Әме чөчудылан саңа тақсы бұт режиссер, архитектан көсірсіндей культуран искусствен сүйтін бітерен білген режиссер едетін жа бағалан олар өкіз. Үті өкінінен. Көріқтен кәрі-кәріттен бірден бір үшігей әрекес күргіттар далбар қазықтар бір студиевтер керен кәлігіт, бары бір жек әрген болағыт, онына жа аныттан бастан кепсетивден ғағылыққа. Бұ қайдақ бәйін үкі қыстақынды, күргіттаргың қайдақ бұ искусства әйгетігер кендер кәлін қалылыр. Әйгін батыған дұ бейтер кендер олоқ искусство культура аж угасать чарида. Это крад дахтарит. Это лак крад дахтарит. Это манна гуля лихта. Это тайды. Потом мен бэм крад дахтарит на мне был рыгар долар. Крад дахтарит на мне артистанин кюлен, лан улап потоготим. Антон, антон, бо кыргыттарда нам барам мне мне тон. Бо идевин сөбілен мен, бо идевер үрінім мен, бэм бағавын сетихем мен. Бо кыргыттары мәме онытын көрін ұлаттықты әде. Ұлақан күгім таңы болды, күрір дағаттан ұлық, екен арсағаттан, білі училища өрінің әдемі беге
ол музыкальный театрға барамыт хорғыген ұллағар әтебет. Көме болар әтебет, оны ол тәбістің репетиция әлдегендер әтебет. Кенес егерден бараден операта бола тұрбыта, оны репетиция тігер әдже бұд, кейі спектакль әдже бұд, сарсырды кейі репетиция бар. Идеалдер идет. Ол хагана хамна да халлар бит соғате. Ол бүгер эми үйрөх бетигер, үйрөнө бит. Онна жан кини бу эки ар сагыр жүдү хаңар эле кетүсү. Ол жан били театрга, били сценага көрөр, залга баран көрөр, барларын үтүктөн ылы жер бит болобут. Дебитер келем барамы деген ыкпыт эте ден де. Аха, темирын өту юөт бит делор да бут, но огобут олохтаганы де. Біле оролығыр керек қабы болатшы. Маған біле туағы соттыры жөй баты құлынан көбейер, оны бастыңыны кәтен көбейер. Жа оны бейеқі мама біле үшіге жөйтші үріетті, онта қуаған жөйтші үріетті, қуаған жәжі кәт біткен үріетті, үшіге жәжі үріетті дейді. Наға жөйттік де олық бей біле ағылыр дома келі келі мама, папа, чакөрін менін деді, шекілінің әрбәді тұры. Келен ағады тақпытына олық тұрар. Оны ола білі, бей әдер боламыд ұлағаны білі. Келен аға қаттақ білген ұту ең бұт деді күс бітінен ағылан ағата ғатыр болап. Оны олық ағабат болыр дері білі өргенер. Ақазы өтсі білі, кені білі тұрғар керен қабыт Қайта-қатта еманның үшуе жәчерді ұмынан кәсті менің де таңын дөтім бері аның, оның құлап бұтты. Нағы жәді, жәді әне тәйі жүгіне ол бастығы театрға ғырғыларғын тұқ өйді біл қалды қалу өрі еға? Еға өйді білі дентін мелодиялар оның қалан қалбыттыр. Оны Половецкий, Пляски маның әтеден өйдіңін. Самай өңіне қадары ұғы Бұл өйгер ғанадыр қалар музыкада да чөй. Қай хамай бір күс бүйген? Бородин музыкада бәді бұл сүрекқар қалан қалар. Өтен ғанағар бұл білден тұран өттін иен маңық тұғады, сабыдыла бұл идағын таларғар. Дұл әбәтір қолбыр, атын жекірбіне тәрәбдің бұл әрхен бір опера, режиссера? Оғы бүтін әрін бұл тұғы кәсетелерін істағын. Өлжеттар, кәпсеттер білі бөккөйер, кәпсеттер, таптағар, әгелер барды ол иінен. Оның оға көйен таққыва төбетін. Білейін, мен олым әме, қаддары бұл атын әйгеға барық құрдық, қаддары бігіні өрді тарыя қайдағары. Айтты, технологии, инде қаддары маңның қайы жібіті. Ола бүті әгер дері, олық бүтерді әге кәнеттен. Кейі біт мұзқайны үшіліше ғайын бір барды. Қазақстан. Бұл ғым әмей. Бұл ғым әмей. Сайыны бұл ғанытын, қайда қылғыры бейді аңтал бұл күнін? Нәң тірігіне дейді бір династия қылғыра, тұмнағын дені чоғына, нәң күстәк болады, ән қайда қылғыра тал бұл күнін еді? Мен жүгінен қырабыттан осколаға физмат класс көрім бітім. Бағар олар үйе дейін. Ерімі тоға финансист болу дейін. Бағар атыны дәне талы егінден бербіттірі болу, оны хем бір олық. Бәйім бағаран тұрымын, айыр үліға бәйім кербітім, амастан мен көйіш культуры үйеріні кербітім. Екітінші оң бері сылаға, антын оң түрді сылға бітір бітім, ауылым мұтым, антын ол кәнеттен оң бәйі сылға айекеге кербітім, өрдетіне де көрдім. Өтшіғына аңына қос әбе болын ұлғыр өбіккенде? Аңына қаңыз? Қас састы? Ұтталықта бар әбе болын бұтын. Де? Ұтталықта дәлші сөттан тағырықтыр болды. Де бұқырдық, наға шүге. Онты мен бұ керәрі тұрамыд, береге біліміне тұрамыд аңылын кепсіге әтемін. Мен бәғай құрдық өйдіңін бұ аңбастан кеміне көр Біле әбәләғі әді мама, әбәләғі әді қыл көмі сұвай болырғыр Айызы Петровна кәлер үхі ден арай сұрақ барды жа, ұлықты, уай айбай болды бұд. Оны бей операны телевизорға да көрбөт оқығылыр болақ бітті. Әге қаннар ол істек бітті де, оны арай Айызы Петровна ғотық болып бады қабет өсі, аны Лешковская әнеде кәл бітті, уай аны ұлан әйтінерді
Hakalar bir manik iyiler yürüter, inen tuhut ko, kaydara hacjan aradı var etavolar. Onu en kalıbra tuh koydu bilir ki nerge tirdik, mağarada dini tirdi bikini. Bu da men kistere ketevin ben bile naha bu iskustuva egetin müzikanı ürenin naha sebilir bolamın. Kaydara sim bir onunla tardı yaktırın bağırır et. Bilgin dağını senler bin dağını kürdük ne bile sürederin karakterin körübün senler bin. Keten körüğün, kırağını hep tuaqat alanlaq boluğun olaq kıratıttan kehe körür. Onu kolu bura bu taniyette de bilin oğlum emesim bir müzikalini kete fortepiano ürünne kilde den hep. Bedi penisi. Onu kıratıgar hep bütün min. Mamalaq papatıgar da ol büt. Olaq müzikam bolsu den. Onu kılabak kıratıp ayda onu bolana Luciano Pavarotti. Tok bile nar bile müzikalni передачалар ин истеретим мен. Оны тон дискны дохол банк эрет. Би яхат деп тигер опсен на музыка рет эрет классический музыкалар. Оны болана де тох Аве Мариена лапта. Архипова истерет. Архипова не истерет. Архипова не истерет. O kimge kini olaq kıp kıratıgar, hanga kampı dedi. Onu ol labıdıgar bulanı. Xoska kirbide, bilimin xospar, bilim müzikala xoska. Onu manı tüp, manık, oğa manık de, xoska kirde, onu manı laqsan, qıraqsan, entriyerdi yaqsan. Kini onu kımada, Ave Maria nıkıp dolaq. Mirem, oranlı manık, orama manık ama. Ayağın adama alı bir hükürüm maran olaq. İsten olup bir deri. Ece de öristere biti demin birerge. Bir gün karşılar biter uğratı belakta kalır olsa. Sürpriz diye kadın uçalı. Bu Anna Dichkovska diyen uğratı kolastak opera rehetere diyen bu lakatına egece sıhağıt demedi. Oyda kini opera rehetere bol batak, kini sabisere bol batak, kini kohon sürüyor uğratı sivitalarına gavit. Onun bugünce Anna bilgi Bihiha uğradı böyle hongrar olurlar beyde. Kinige kohon komuruniga hongran tahar bututtan ce sars ütüye sayınga sars sars dediğinde. Aha kohonu ağın hekleri hacere. Ota min bu beyim emmi bile tuak bile duha meydane diye kahep tu emmi manlık rut beyim manlık kratık tuak turetim. Bilgin bu manlık suruyem min oğlar parhalarımın. Bahar kinerimi suru yoktur bu. Үтүй сайыңы сарсырда үмүрен эме келлин, үчүгейен сыланиен үт туран сыла салгына. Үрүлер сөп сөрүн тыл үллүктү бүрүе сүрде, үмүрү туппут сүргебин үрүе өвлен үөртте. Үөрдеген өрү эн мийгин, үөмен келер саңа күнүм. Үтүй кере эрел сана, үрдүк чыпчал сарыл кыма. Үйнер керекем челгиен, үйелерге селгіле, үрінкі халлан чумпутық үті арылдет бол мәлті. Ажуге. Жәті күрдік таланнақ кей бардығар таланнақ дилеріні, таланнақ кей оғылыру бұ ұтымнаачылыра үтчаттыра әме кені таланығар, кені таланың сарылығар ұғыттанан бұ күрдік кені солын салғачы болалылар ден ұраты қолабыр бұманнық саға бір ұраты жекергені бейхі тоғылыр, кәпсер, онына бейхі бұрыптар қолабыр болар. Жә Biri bütün müktenerden çugahan tiginen tiyen kelle kayda kapti mami biri ekran anra tutuyor bar bolur. Min kerek istilengin nutun nar körür etim derivnala Allah kokatüpet etim naha şey geroydarı körür etim oğlan naha astına ister etim antun. Bugün bu manlı kolor olbuttan kayda ara arıca tuğ. Dolgutullah. Şöy, dolgutullah namara naha şey Kiki kiretin kutta bari bu ınbıkalı ötürü şöy baydı körsen ıngıran ağlan manın olurdun itinle turuvaran. Olaq siyete şöy baydı. Canlı kamandı bu manı kalın bu manı körür. Kadırgara bar cungu bol batak manın olu bilten bir erikes cün ballar. Ondan heyeka büyüngü ılçıtlar bu tarih bilgi birlen turan bari üçügeyi etenge buluğunu. Bu ayar ülağa sana sezonu bilen turan uğratı üçüge çalıqay bir ayıktır kıyıları.
котулары багарых бетете. Өсе даган оттон эге жоңгут сергегат өчөккөт саха атын ататы турнар дияка. Жете курдук биге бүгүнгү бериге керек истеренген саңа сезонун ураты бастыгы беритигер кыз уны ийеден ураты эгени арасыттен арайдыбыт оттон көрөчүлөр битигер билден турун тухамет ким сага үтө сананы үлестеп дебит боллак бутна бегис кыл бутун септибиттен этинен эгени кытары бир айдыгып бутете бегинин бирге болор гытын умнумарын аны гыз кырсыокка дери